Veteranu no kombatente sira kontinua dudu malu no forma naruk hodi simu fixa pagamentu. Iha loron 15 fulan Dezembru ne'e, governu liuhusi Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál hahú halo pagamentu dahuluk ba kombatente no família mártir ne'ebé mak rejistadu iha tinan 2009, maibé tama ba loron daruak, benefisiáriu sira kontinua dudu malu no forma naruk hodi simu fixa pagamentu, maske Ministériu rasik fahe ona oráriu atendimentu ba kada munisípiu. Veteranu sira lamenta ho atendimentu ne'ebé la'o lentu liu, nune'e husu atu hadi'a sistema atendimentu ne'ebé iha, hodi bele evita dudu malu no forma naruk. Agora dem Ainaro ohin, ne'e ami ohin ba bistu selu. Ainaro ohin haree ba Ainaro ida seidauk book an. Dehan Ainaro loron rua bele hatene, sira podia halo hanesan ne'e. Aileu mak mai, aviza munisípiu seluk labele mai. Ganggu hela hanesan ne'e. Aileu hotu loos ne'e ba, depois aban Ainaro ba, Ainaro mesak, seluk labele mai. Ferik barbarak katuas ba foin dala toba de'it, ambulánsia lori sai ba liur, monu hela ba. Por ezemplu, hanesan Likisá, se Likisá, Likisá mesak. Ermera ka, Bobonaro ka, Dili ka labele. Agora ita haree saida mak akontese. Ne'ebé ita la'ós hatete sira la hatene, la, sira forma mak sala. Por ezemplu, munisípiu ne'e munisípiu loos. Ne'ebé kole ne'e. Ferik barbarak haree mai dala de'it boot. Hamriik labele tuur, hela ne'ebá tuur sorin ne'ebá. Ne'ebé ita la'ós korrije sira. Pelumenus sira rouba tiha sifar tiha. Oh, sira ne'ebé sistema ne'e. Ne'ebé buat hotu bele la'o di'ak. Agora ema ferik katuas sira hanesan ne'e mai, balu monu, dudu malu labele. Tanba saida? Ne'e ministériu mak sala. Sira fó sira-nia uluk, sira fó hatene dehan be, dehan kada primeiru distritu husi Lautém mai Baucau, husi Viqueque. Agora fali iha dia 15 sira fó jerál de'it. Entaun populasaun ne'e tun mai ne'e hanesan namtate de'it mak mai ne'e. Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál Gil da Costa Uanzoro rekoñese governu fó sai sirkulár tarde, nune'e difikulta iha atendimentu, maibé nafatin husu benefisiáriu sira atu pasiénsia hodi hein atendimentu, tanba pagamentu sei la'o to'o Janeiru tinan 2026. Naruk ida-ne'e maka hanesan horisehik mós ha'u apela tiha ona, horisehik ami husik sai hela dokumentu balu por escrita. Maibé komu ema iha tiha hotu hela Dili, ema ita dehan ne'e, oh, ami mai husi munisípiu, lae. Ema ne'e barak hela Dili, tanba Dili ne'e iha lista ne'e 3000 resin. Benefisiáriu ne'e iha 3000 resin. Agora, se ita kompara tuir munisípiu de'it, munisípiu Aileu iha 600 resin de'it. Ne'e loron ida la to'o kalan tan hotu tiha. Maibé, prontu, situasaun mak ida-ne'e, komu sira hotu-hotu iha ne'e tiha ona, ne'ebé ita hasai sirkulár, sira sirkulár ne'e sai atraza duni uitoan, ne'e ami tenke rekoñese. Maibé, prontu, ami husu nafatin komprensaun ba inan-aman sira tanba sira lalika mai hanehan malu, dudu malu, tanba pensaun ne'e la hotu, la selu hotu ohin. Pensaun ne'e osan halai tiha ba kombatente ida-idak, benefisiáriu ida-idak ninia konta bankária ona. Ne'ebé atu aban mak ne'e mai, bainrua mak ne'e mai, fulan oin mak ne'e mai, osan nafatin iha ne'ebá. A não ser hasoru falsifikasaun ruma, ne'e ami kansela. Ne'e ida-ne'e de'it maka akontese, ne'ebé. Prontu, situasaun mak ida-ne'e, ita hotu hatene, fulan Dezembru ne'e. Hatene, Dezembru ne'e saida maka akontese. Totál benefisiáriu sira ne'ebé atu hetan pagamentu iha faze dahuluk fulan Dezembru tinan ne'e besik 16.000, husi númeru ne'e, kada loron MAKLAM liuhusi Diresaun Nasionál ba Pensaun no Subvensaun sei atende de'it ema na'in 700. Tuir dadus ne'ebé iha daudaun ne'e benefisiáriu 600 resin mak simu ona fixa pagamentu no sei lori fixa ne'e ba iha banku ne'ebé sira loke konta ba atu nune'e banku bele prosesa ba pagamentu. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.